Лэсьтӥськонэз чакласа возё Данюнгуртысь вань улӥсьёс. Татын ФАП ӝуто. Ужез 60-тӥ аръёсы лэсьтэмын вал. Эстӥськем гурен вуэз но канализациез но валамон ӧвӧл. Выль юртын али сямен ик Данюнгуртысь сяна бускель Аняшурын улӥсьёс но эмъяськозы. Туж тросэз соос пӧлысь арлыдоос ини, арлыдоесь, и соослы уката но шуггес потаны Дэбес ёрос больница пала, малы ке шуоно ми улӥськомы кыдёкын, 17, 18 иськем Дэбес палась, и котькуд нунал транспорт но уз шеды дырыз дыръя. Выль ФАПын туала эмтӥрлык луоз: электрокардиограф, кислородэн ингалятор, вирысь глюкозаез мертась прибор. Но татын улӥсьёслэн мукет куронзы но вал на. Туж милям мылкыдмы вал, тӥни та милям медпунктмы мед луоз вал улоно интыен, малы ке шуоно со ми доры лыктэмын егит нылаш, та ФАПын ужась фельдшер, со ужа кыкетӥ арзэ гинэ, со улэ аслаз юртаз уг улы, со снимать каре аслыз улон юрт. Данюнгуртысь ФАП шаерысь мукет гуртъёсын сямен ик «Здравоохранение» йӧскалык ӵектосъя лэсьтӥське. Соин ик гуртъёслэсь та куронзэс быдэстыны ӧз пӧрмы. Дэбес ёросын туала улонлэн куронъёсызъя ӝутэм ФАП кыкетӥез луоз ни. Нырысетӥзэ куинь ар талэсь азьло ӝутӥзы. Туэлы малпанъёссы туж бадӟымесь. Данюнгуртын сяна выль ФАПъёс эшшо куинь гуртъёсын лэсьтозы на. Объект начал строиться в августе. По графику работы должны быть завершены до конца октября. Я думаю, что строители, они справятся с этим. Остальные три, которые тоже появятся? Остальные три только начинают строиться, но к ноябрю я тоже думаю, что завершат. Пусйымон, туэ выль ФАПъёсын узыр ар быдэс Удмуртия понна. Шаерысьтымы пӧртэм ёросъёсын 80-лэсь ятыр гурт эмъяськонниос лэсьтэмын луозы. Лена Слесарева, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс».